Mau punya kafling dengan view air terjun yang memukau? Hanya di Grenada Waterfall, Ciater. Kafling dengan akses ke air terjun yang memungkinkan Anda menikmati suasana segar setiap hari. Serta akan dibangun berbagai fasilitas wisata yang nantinya kawasan ini menjadi salah satu destinasi wisata unggulan di Ciater loh. Jangan lewatkan kesempatan untuk memiliki kaflingnya.